Huria nania holongan itu hata Yesus Kristus, horas ma dihita saluhuna. Ala neng kota ma parsahorota doho debata, marhite parmingguota arianon, tapasada jala tapasonang marohata. Tapuji matuhata maredehita sian bukwede nomor sia ayat sada dohot 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tu dolo ni Jahoba, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan lalidang dohot na yasroha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
partangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami saleleng ni lelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami, sian na sailaon rasi rasa nuaeng. Jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii, gabe hangoluan nami. Se asima roham, sai buhai marohanami, jala lehon todim na badiai, asa waktu si hami sude panogunogum, dohot pambahenmu na balgai. Payan mahatam di bagasa rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalam ibaru rohanami, mari hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo, saha rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Adi naono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamuno, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patik nasapului, odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopathon, pinopar ni aka nasogoroha diau. Alai asidor haku di aka nama ribu-ribu,
Akka namar holong ni roh hadiau naso mangalaosi patiki. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosatka nagodangi tu adopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na do asi ni roham. Sai marpamuati maroham di haja haton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradoponho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosion nami dihatam. Ale Tuhan Jahoba, sei unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asiniroham, sei urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata turpuk parjolo ni jamita di hari mingguan imana nienet sian 2 raja-raja 10 walu ayak sada sa rodi ayak walu kajahama marsikat soren. Patolu tauton dungga beraja sian Israel si Hosea anak ni si Ela bakit raja sian Juda ima si Hizkia anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dina bangkit raja. Jala 20 tahun lelengna ibana mengarajai di Jerusalem. Ia goarni inana ima si Abi boru nisian Sakarya. Jala di ulahon ibana dolomo ni roha ni Jahoba sadok songon nabi nahen ni si David opunai. Dilohai ibana huhut aka tambak jala dibolai aka gana-ganan. Jala dipasikon aka sombaon asera. Jala dirosai ulok tumbaga nabi naeni si Musa. Ai rasi-rasa tiki ujui. Sai manutungi dau pahalak Israel tusi. Jala digoar doin ustan. Marhaposan tu Jahoba debatani Israel do ibana. Jala sian asa raja ni Juda akan naupudi sian ibana. Dan adong tu doson ibana marroha nang sian akka rajana jumolo sian ibana. Sai marsilohot do rohana tu Jahoba dang dipasurut rohana sian ibana jala diradoti tonana akana tinohnahon ni Jahoba tu si Musa. Dibaheni sai didongani Jahoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka sai nama jadi doi. Laos mamulik ibana huhut sian raja di Asur dang be manguduk tusi. Dipat patu ibana huhut halak Palestin sahat rodi gasa dohot partal pahan narsida. Olat ni tukup parhalan sahat rodi hutan nagonting. Olat ni dosahakna martua doaka na tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Thank you.
hati dako ma haporseao tai, songon na hinati dako ni dongata sa haporseaon di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sesadai, iman natinubuoni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parwadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata, na tumain na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinur silang. Na tua-tua nuatoru ditanam, na mulak mengulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, lau hundut si samuni di bata Jahoba, amanai pargona suatu dosani. Disi maibana pai mamulak sogotu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tonde perbadia, jala adung sada huria nabadia. Huria atau pani ala Kristen akan nabadia, dohot hasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulus sogot daging dihalak nom mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Horas mari sita salina amanami do idanami hanggenang penaribut. Omma titik namasa diuriata di bagas minggon minggu pa 22 dong trintatis tanggal 31 Oktober 2021. Topik ni jamitata di bagas sadarion barita nauli na pai baruhon. Omma titing parjolo. Titing parjolo sermon di Patupa di hari Senin
tanggal 1 November 2021 pukul 10 WIB, Ima Naniuloni Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Pertanyaan Bajar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 2 November 2021 masuk pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom. Naparjolo Banjar Bintaro Jaya. Naniuloni Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH liturgis Amang Situa Yos Simajuntak. Napaduahon Banjar Cidodol Perserahan. Naniuloni Inang Pendeta Jojor Berupardede MTH liturgis Amang Situa Yansen Pasaribu. Pinangido turuas na adong di Banjar Bintaro Jaya dot Cidodol Perserahan asa madohoti partangyangan. Patuluhon sermon perempuan. Di Patupa di hari Kamis tanggal 4 November 2021 mulai pukul sia WIB. Naniuloni Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon Naposo Bulung. Di Patupa di hari Kamis tanggal 4 November 2021 mulai pukul 10 sia WIB. Naniuloni Amang Pendeta Jepri Sitindaun melalui aplikasi Zoom. Palimaon sermon remaja. Di Patupa di hari Jumat tanggal 5 November 2021 mulai pukul 10 WIB. Naniuloni Inang Pendeta Jojor Berupardede MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon Ama. Di Patupa di hari Jumat tanggal 5 November 2021 mulai pukul 10 sia WIB. Naniuloni Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon guru-guru sekolah minggu. Di Patupa di hari Jumat tanggal 5 November 2021 mulai pukul 20 WIB. Naniuloni Inang Pendeta Jojor Berupardede MTH melalui aplikasi Zoom. Pawaluhon. Katekisasi Sidi. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 November 2021 mulai pukul 8 manogot. Naniuloni Inang Pendeta Jojor Berupardede MTH melalui aplikasi Zoom. Soso-soso tuhita ruasni hagawi korlama nunga di pasahat huriatta celengan naneng pasatota untuk distrik paingotodo amanginang tapasaha mai tujuh bajar manang langsung tuhuria. Pasaplusadaun Festival Seni Suara Tingkat Remaja. Dalam rangka memperingati HUT HKBP Pasaratus 60 tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaon kegiatan Festival Seni Suara Tingkat Remaja Persiajar SMP SMA sa Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mulai tanggal Oktober saat Rodi tanggal 25 November 2021 secara virtual. Nah, adapun kategori festival yang diperlombakan IMA, kategori vokal solo tingkat SMA Putra, kategori vokal solo tingkat SMA Putri, kategori vokal solo tingkat SMP Putra, kategori vokal solo tingkat SMP Putri, kategori vokal grup tingkat SMA, kategori vokal grup tingkat SMP. Setiap resort boleh memilih lobby siensada na manang 2 utusan per kategori. Duk per kategori. Pinaboton tuak kanatoras ni anakon na adong di dope remaja asa tadukung na sida mengambil bagian acarai. Tuaka yanok kota na berbinat boleh menghubungi sekretariat remaja IMA Patricia Buru Siagian dengan HP 082113408480. Manang tu pendamping remaja Nyonya Situa YB Silalahi Buru Sitomiang dengan nomor HP
11880570. Tasosoima amanginang akayana kota asa parsidohot di perlombaan ini. Pasapulduaon, permingguan gabungan sekolah minggu. Sadarion minggu tanggal 21 Oktober 2021 di Patupa ni huriataro permingguan gabungan anak kota sekolah minggu masuk pukul 7 WIB niloni amang pendeta Jeffrey Sitendaun MTH. Learning calo situa di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 November 2021 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruangan konsistori niloni amang pendeta Jeffrey Sitendaun. Oma surat naro sian distrik AKBP Welu naneng Jahota di Parminggota Arianon. Pesan rapat pendeta HKBP 2021 kepada seluruh huriah Kristen Batak Protestan melalui pendeta resort di tempat. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Kita bersyukur pada Tuhan karena kasih-Nya menyertai dan memberkati umat-Nya di seluruh aras pelayanan dan memberkati pelayanannya yang mengikuti rapat pendeta HKBP yang dilaksanakan tanggal 25 sampai dengan 28 Oktober 2021. Rapat pendeta tahun 2021 ini menjadi suatu catatan sejarah penting karena dilaksanakan secara virtual di Seminarium Sipaholon dan di 16 titik kumpul lainnya yang belum berakhirnya pandemi COVID-19. Pada rapat pendeta dilaksanakan dalam terang tema, sungguh Tuhan itu keselamatanku, kekuatanku, dan mazmurku, aku percaya tanpa gemetar. Dari Yesaya 12 ayat 12 dengan subtema, pendeta HKBP bersama bergantung pada Tuhan dan saling membantu pada masa COVID-19. Diikuti sebanyak 1.709 orang dari 1.919 pendeta yang melayani di jemaat resort, distrik, lembaga, dan pendeta di luar negeri, serta yang sedang studi lanjut yang dipimpin oleh Ketua Rapat Pendeta HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Rapat Pendeta HKBP berjalan dengan baik mulai dari awal hingga akhir dengan suasana persaudaraan, kasih, dan kesetiaan. Rapat diawali dengan indah dan perjamuan kudus untuk mengantar peserta dengan sungguh-sungguh menggumuli seluruh materi rapat dalam penyerahan diri dan ketaatan kepada Tuhan. Benar bahwa kerinduan perjumpaan secara tatap muka tidak dapat diwujudkan sebagaimana biasanya pada rapat pendeta ini, yang diharapkan sebagai wadah untuk saling berbagi, pergumulan dan mendoakan serta saling menopang atas pergumulan yang dialami karena rapat dilaksanakan di tempat yang berbeda-beda. Rapat pendeta HKBP tahun 2021 menghasilkan 7 pesan penting bagi seluruh warga HKBP. Yang pertama, melalui tema dan subtema, para pendeta HKBP dibekali untuk melayani warga dalam perubahan zaman. Para pendeta HKBP harus percaya bahwa Allah Tritunggal mampu membawa umat-Nya keluar dari pergumulan yang tengah melanda dunia. Kita meyakini bahwa hanya Allah itu keselamatan, kekuatan, dan mazmur, sehingga kita tidak akan gentar. Dialah harapan dan tempat kita berlindung, terlebih di masa pandemi COVID-19 ini. Pendeta HKBP berkeyakinan dalam memelihara dan membimbing warga HKBP supaya tidak bersandar kepada kekuatan dunia ini. Bahkan memelihara dan membimbing warga HKBP supaya tidak bersandar kepada kekuatan ini. Bahkan sebaliknya,
harus semakin berpegang teguh kepada Allah untuk menaati dan melakukan seluruh kehendak-Nya. Demikian halnya dalam menghadapi transformasi teknologi dan potensi perubahan multidimensional dan era digitalisasi, internetisasi, yang merupakan berkat dalam upaya meningkatkan kehidupan ke arah yang lebih baik. Kedua, rapat pendeta HKBP bersungguh-sungguh melalui Komisi Teologi menggumuli pandemi COVID-19 yang melanda seluruh umat manusia di seluruh dunia, bahwa satu, umat Tuhan harus bergantung menyerahkan diri kepada Tuhan sebagai gereja yang dibangun di tengah dunia. Dua, gereja harus menerus menjaga kemurnian dan semakin bertumbuh sekalipun menghadapi pandemi. Sungguh-sungguh mengupayakan dan memelihara kehidupan yang adalah pemberian Allah agar menjadi kesembuhan dan keselamatan bagi dunia. Tiga, Allah menganugerahi kemampuan dan pengetahuan dan teknologi untuk menghadapi pandemi, untuk menghadirkan kesembuhan dan persekutuan melalui digital virtual. Kita menyambut baik sebagian dari kemajuan ini untuk membantu kita menjaga kesehatan serta memperluas persekutuan gereja-gerejanya. Para pendeta juga menggumuli hal-hal yang dapat meningkatkan pelayanan gerejanya dari tingkat jemaat sampai tingkat pusat, yaitu pernyataan iman di tengah pandemi dan revolusi industri 4.0, agenda HKBP dalam pelayanan tertentu, petunjuk pelaksanaan Ruhut Parmahanion Pamisangon RPP HKBP untuk memenuhi panggilan Allah di dunia. Ketiga, para pendeta HKBP menggumuli kerusakan lingkungan hidup yang masih terjadi dan mengakibatkan penderitaan bagi manusia, hewan, dan tumbuhan. Berlandaskan konvensi HKBP, kita menyuruhkan agar gereja, pemerintah, dan pengusaha bekerja sama menjaga kelestarian lingkungan hidup. Keempat, kita bersyukur atas kerjasama bersama seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP untuk memenuhi tanggung jawabnya terhadap dunia dana pensiun HKBP dengan berbagai cara seperti pengumpulan dana, gerakan 1.000 per hari, dan lain-lain, sehingga HKBP dapat membayar utang ke dana pensiun sebesar 97.280.000 rupiah dari Januari sampai Oktober 2021, dan kita berharap dapat mengumpulkan 47.015.074.429 rupiah pada Desember 2021 hingga bulan Januari 2022. Dengan demikian, dana pensiun HKBP sudah bisa pindah dari program pensiun manfaat pasti atau PPMP ke program pensiun iuran pasti atau PPIP yang diurus dana pensiun lembaga keuangan atau DPLK, dengan harapan kita lepas dari masa dana pensiun yang telah terjadi dalam waktu yang lama. Kelima, peserta rapat bersungguh-sungguh mengoptimalkan pelayanan di gereja dengan mengupayakan sentralisasi keuangan HKBP yang akan mengatasi persoalan mutasi dan kita harapkan dapat terlaksana pada tahun 2022. Pengkajian yang mendalam setelah dimulai oleh tim kaji. Sebelum kajian ini disampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan di seluruh gereja HKBP untuk mensukseskan rencana baik ini, maka perlu terlebih dahulu diperoleh berbagai data termasuk perbalajon pelayan penuh waktu dari semua gereja HKBP. Keenam,
rasa persaudaraan para pendeta HKBP semakin baik dan tupak liat pendeta atau TLP dan dana solidaritas pendeta atau DSP sebagai upaya saling membantu terutama para pendeta yang menghadapi kesulitan dan pergumulan dalam pelayanan di gereja dan masyarakat. Ketujuh, melalui rapat tersebut telah terpilih Ketua Rapat Pendeta KRB HKBP periode 2021 sampai dengan 2025, yaitu Pendeta Maulinus Siregar STH. Mari kita mendoakan dan mendukungnya untuk melakukan tugas sebagai KRP agar pelayanan para pendeta HKBP semakin baik. Demikianlah pesan rapat pendeta HKBP tahun 2021 ini kami sampaikan ke seluruh warga jemaat HKBP. Kiranya Tuhan menguatkan dan menopang umatnya untuk melakukan kehendaknya bagi kemuliaan namanya dan menjadi berkat bagi dunia. Kita mempercayai bahwa Allah akan melepaskan gerejanya dan memampukan umatnya menghadapi semua tantangan di setiap masa. Simanerum Sipolohon 28 Oktober 2021 atas nama seluruh pendeta HKBP, Epurus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Simajuntak. Putar. Arong na terlambat inang amang di Patupa Distrik Tado Festival Korparopuan Distrik Walu di Jakarta di Pamasa di hari Rabu tanggal 3 November 2021 Paropuan Huriata Parsidoho do di pasti palih mangido siak kamu amanami do inami do angginang paribut tangiang asa mardala dengan festivali di Bagas Lasni Roha. Sonari pinasa matiki tu penitia pesta gotilon lau pasahton soso tuita salutna. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Yang kami hormati Inang Pendeta Jojor Burpardi MTH. Yang kami hormati Amang dan Inang Parhalado HKBP Kebayoran Lama dan seluruh jemaat yang beribadah pada hari Minggu ini. Puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih karunia-Nya yang kita diberikan berkat kesehatan dapat beribadah pada pagi hari ini gereja kita yang kita cintai, gereja HKBP Kebayoran Lama. Amang dan Inang yang dikasih Tuhan Yesus Kristus, puji Tuhan, acara pesta Pragotilon atau Golden Memory yang kita adakan kemarin pada tanggal 30 Oktober 2021 telah berjalan dengan lancar dan penuh dengan sukacita. Seperti yang kita ketahui bersama, baik melalui warta jemaat ataupun spanduk, bahwa kita akan mengadakan pesta Gotilon pada hari Minggu, tanggal 14 November 2021, yang dimulai pada pukul 9 WIB. Kami, panitia pesta Gotilon, mengajak kita semua untuk dengan sukacita berpartisipasi dan berkontribusi, memberikan silua yang terbaik di dalam pesta Gotilon gereja kita tahun ini. Baik melalui 16 banjar yang ada di seluruh kategorial, beserta dengan punguan kur yang ada di gereja kita ini. Selain penyampaian silua banjar, pada pesta Gotilon tahun ini kita juga akan menjual barang-barang hasil pekerjaan dari keluarga diakoni, sebanyak 3 item untuk setiap banjar. Marilah kita persembahkan yang terbaik bagi Tuhan kita Yesus Kristus melalui banjar masing-masing di tanggal 14 November 2021 melalui situa banjar atau ketua banjar kita masing-masing. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua.
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Priani Tuhata namarpungu di bagasan tekion barita nauli nasahat tuhita di minggu pa-22 hondung Trinitatis nienet do sian buku Roma, buku Rom bidusada, mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 17, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Aidang huhailahon barita naulii, ai hagogoon ni debatadoi, paluahon nasa naporsea, halak Jahudi jumolo, dungi dohot do halak gorik. Ai dipapatar do disi, hati goran ni debata, nasian haporseaon tu haporseaon, hobar tunatar surat hian, namangulu do partigori hinorhon ni hapor siaonna ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion topik ni mingguta menyuarakan ima didok di bagasan topiki barita nauli pai baruhon, Injil yang membaharui. Suku-sukun dihita amang dohot inang, ahado natahilala, atau apa yang telah kita terima, yang kita rasakan, molodidok nakanin, barita nauli pai baruhon. Hal apa yang telah diperbaharui oleh Injil di dalam hidup kita. Di tonga-tongani portibion. Manang na sotung suadong tahilala inang amang. Ngulutta na pinay baru ni barita nauli. Apakah kita merasakan manang taha porsyaido barita nauli pai baruhon ngolu ni jolmai? Ido di hati dakon apostel Paulus di bagasan turpukon. Hatani debata, ima songon sada keyakinan dan kesaksian apostel Paulus. Ahado keyakinan nah bahwa firman Tuhan, bahwa Injillah yang membuat perubahan, yang mengubah hidupnya. Sian sahalak pangalele disihuton Kristusi menjadi seorang pemberita Injil. Tabotodo amang inang biografi Rasul Paulus sebelum dia menjadi seorang pemberita Injil, dia bernama Saulus. Seorang murid Gamaliel, mahkamah agama Yahudi, yang memang betul-betul taat kepada keyahudian. Jala betul-betul doh diulahon ibana hajahudion nai. Alai
dung ditakup debatah ibana di Damaskus, perjalanan ke Damaskus, panggilan Tuhan dalam hidupnya mengubahkan hidupnya dari seorang pembenci Kristus menjadi seorang pengikut Kristus. Asaido di hati dakon ibana marhite-hite turpukta di bagasan tekion. Barita nauli pai baruhon Injil yang membaharui hidup kita. Dadaholan di pangalahu hita di pauba. Songonani dokna di 2 Timotius te amanginang 2 Timotius 3 ayat 10 ay nasa surati sinihat toni debatado jalahasea mamudai mamisang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran. Hatani debata dadaholan mengubah hidup kita. Dadaholan mengubah perilaku kita. Alai lobi siani mengubah statusta sian halak berdosa menjadi orang yang sudah diselamatkan. Dari seorang hukuman karena dosa menjadi orang yang sudah diselamatkan. Marhite-hite barita nauli di bagasan Yesus Kristus. Karena Yesuslah pernyataan, karena Yesuslah hasil sikop ni barita nauli, hapataran ni barita nauli na pinasahat ni debata. Yesuslah yang menjadi firman yang telah menjadi daging. Hapataran, kesempurnaan, penggenapan firman Tuhan di dalam Yesus Kristus. Jalamarhite hamamatena di hau pinar silang. Itu mengubah hidup kita dari seorang pendosa, dari seorang hukuman. Hitahiando tuhamateane. Hitahiando imatu silangi alai Yesus Kristus do sikata tuhamatean alani holong ni rohana. Alani amang dohot inang. Moliate mata dok, kita diubahkan oleh Yesus Kristus. Imanaking hata ni debata naung gabe daging di bagasan Yesusi. Asa songon nahudok kami nakanin dadaholan ngelutta di pai baru alai dohot do nang status kita dari seorang pendosa kepada orang yang sudah menyelamat, orang yang sudah menerima keselamatan. Dan hidup kita ini selalu diperbaharui oleh firman Tuhan setiap hari. Diperbaharui hari demi hari. Alani doa mang dohot inang. Hita sude akan manjalo Yesus Kristus. Si palua hita. Jala hido panidangion ni hapor syauta. Jika orang menanyakan apakah isi dari iman kepercayaanmu. Hapor syautai madok. Yesus Kristus Tuhan juru selamat. Ido isini hapor syauta. Yesus Kristus si palua di bagasan ngoluta. Jala molodung tajakko nih. Molodung tajaloi. Kita sudah diperbaharui di bagasan haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus. Sengodia mahita majaloi amang dohot inang ima marhite padidion nabadia.
Dengan baptisan kudus kita sudah bersama-sama di dalam kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Alanido, kita jangan susah mencari hidup baru dengan berpindah-pindah gereja. Kita sudah menerima hidup baru itu. Ketika kita menerima Yesus sebagai juru selamat kita, hidup kita sudah diubahkan. Hidup kita sudah di dalam Yesus Kristus, tidak lagi di dalam dosa. Allah didokdo di Efesus adai, doh di sada Korintus. Siapa yang ada di dalam Kristus, dia sudah hidup baru. Dan pola pindah gereja hitate amang do inang. Di san au hidup baru, di sondang hidup baru au, itu salah. Yesus yang memperbaharui hidupmu, bukan gereja, bukan organisasinya. Tapi firman Tuhan yang telah menjadi daging, itulah yang membuat perubahan di dalam kehidupan kita. Jadi kota haporsiai doi. Jangan ragu-ragu dengan iman percayamu. Ketika kita menerima baptisan kudus, bahwa kita sudah diperbaharui. Manusia lama kita sudah dimatikan dalam baptisan itu. Dan dibangkitkan melalui kebangkitan Yesus Kristus. Sehingga kita memperoleh hidup baru. Asa disido amang dohot inang, naparjulo taida naking. Ima hagogoon barita naulii pay baruhon ngolutta. Pay baruhon statusta di tonga-tonga ni pardalanan ni hapor syauta. Idoban naridok toko gereja Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Gereja yang senantiasa terus-menerus diperbaharui marhite hatani debata. Naking hudok di gereja pagi, jika firman Tuhan menegur kita, jika firman Tuhan memakulingi kita, jika firman Tuhan memperbaiki kelakuan kita, jangan marah. Inang pendeta itu kan karena tahu dia aku di sini, makanya khotbahnya seperti itu. Alai madok muliate mah. Roh Kudus masih bekerja di dalam diri kita, mengingatkan kita akan segala perbuatan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Alaniaha amang dot inang alahatani debata senantiasa doi memperbaharui ngoluta hari demi hari. Alanido moloidok hidup yang sudah diperbaharui, manang dengan bahasa kerenna hidup baru ninna. Oh itu bukan hanya sekarang hidup barunya. Aku udah hidup baru, stop sampai di situ. Oh tidak. Hidup baru itu setiap hari diperbaharui oleh firman Tuhan. Jalai konolo dohita, dipauli-uli, dipicang, hata ni debata, di bagasan nguluta. Ima kekuatan, ima hagogoon, sengona ni hati dakon ni Apostel Paulus, aidang nahu hailahon, barita nauli, ay hagogoon ni debatadoi, paluahon na porsea, nasa na porsea, halak Yahudi, jumolo dungi, dohot do halak gurik. Artinya bukan lagi untuk orang Yahudi, tapi kepada semua bangsa. Naulo porsea jalama cakon, Yesus Kristus, nagabe si palua. Daku hailaon. Aku tidak malu menyaksikan. Bahasa didok songoni amang do inang. Alana pada zamani hukuman penyalipan adalah hukuman yang tidak patut dibanggakan. Itu adalah hukuman yang paling hina kepada seorang penjahat ulung. Tapi justru Yesus harus menjalani penyalipan itu.
Dia harus sampai kepada hukuman itu, menggantikan kita manusia yang terhukum menjalani kehinaan itu. Alai didokdo disonnakanin aidang na huhailahon barita naulii. Dia tidak malu barita nauli tentang salib Yesus itu. Asa songonido nang hita amang dohot inang. Bohado hita di partikian songon kesaksian ni Apostel Paulus di bagasan turpukon. Apakah kita malu mempersaksikan Kristus dalam hidup kita? Apakah kita mau meninggalkan iman kita karena mungkin tekanan ekonomi? Alani kompetisi yang semakin ketat pada saat ini. Alani parkarejuan, alani jabatan, alani pangkat. Enggak apa-apa kok inang pendetakan hanya di KTP saja. Aku tetap Kristen kok. Dia sudah nungabe ibana menyangkal Kristus. Walaupun itu hanya berupa tulisan saja. Maila dohita, perjolo do tahari koton pertibion, yang semuanya itu tidak menjadi jaminan kita memperoleh keselamatan itu. Daku hailahon, aku tidak menjadi malu. Nang pekon keluar masuk penjara ibana alani mabaritahon barita naulii. Dia harus masuk keluar penjara. Bahkan torop halak na menolak ibana yang membenci dia. Alai di sima naking ibana dengan keyakinan ni ibana, dengan iman percayanya. Marhite keyakinan dia berani menyaksikan Yesus itu walaupun dengan banyak tantangan na niadopan ni Apostel Paulus. Napaduahon ahado nang idaota marhite barita naulii na paubahon hita mangaleon hay baruon ima barita nauli papatarhon hatigoran ni debata. Sekarang kita merayakan 504 tahun reformasi pas hari ini 31 Oktober ya 2021 1517 reformasi Martin Luther. Kita sudah tahu di mana terjadi penyelewengan akan firman Tuhan yang terjadi di gereja Roma Katolik Ortodoks pada waktu itu dengan penjualan surat indulgensia. Surat penghapusan dosa yang mengatakan dengan membeli sebanyak-banyaknya surat itu maka dosanya akan dihapuskan. Alanido Martin Luther mengembalikan kebenaran firman Tuhan. Jala umma sada o jahanna. Inilah dasar dari reformasi Martin Luther. Marhite ayat 10 pitui. Ai di papatar do disihati goran ni debata nasian haporsiaun tu haporsiaun hobar tu natar surat hian na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaun na. Kita diselamatkan hanya karena iman, sola fide. Imanmu lah yang menyelamatkanmu, bukan iman orang lain. Aku percaya. Kata aku itu adalah menyatakan hubungan pribadiku kepada Tuhan. Gak bisa nompang ya. Tangboy manupang majuda ala ringgaso marminggu, marringgaso martangiang, ringgaso majahatan di bata. Aku nompang samamu ya, enggak bisa. Ano mula sa gereja do hita boy manupang. Tapi masalah kerajaan Tuhan ya dang boy manupang hita.
Dia kembalikan itu merhite reformasi. Sola fide sola gratia, hanya karena kasih karunia asini rohani debata. Tajalo haluau ni anugerah sola gratia. Molo didok sola gratia adang sarupa ya mang do inang molo marsilen lehok kita tu sada halak, kemudian kita mengharapkan balasannya. Itu bukan kasih karunia. Kasih karunia itu gratis. Cuma-cuma. Dia diberikan dengan cuma-cuma, tanpa balas, tanpa pamrih. Dan itulah yang diberikan oleh Yesus Kristus di bagasan hama matena di hau pinar silange. Sola gratia, jalana parpudi, sola scripturani naibana. Hanya karena kebenaran firman Tuhan. Manaking kebenaran firman Tuhan. Tidak ada yang lain. Iman timbul dari pendengaran. Pendengaran akan firman Kristus. Jalaido na paluahok kita. Ibagasan ni inaking alahatani debatando mabain hita porsea. Karena kita mendengar firman Tuhan, membaca firman Tuhan, sehingga kita menjadi percaya. Kita enggak ada saksi hidup dalam berita Alkitab ini. Tapi kita percaya karena kita baca dan dengar. Sola scriptura. Asa di bagasan di ido amang dohot inang dikembalikan, yaitu Imam Marhite-hite ayat 10 nama ngulu do partigori hinorhonni hapor siaonna. Kita hidup karena iman percaya kita kepada firman Tuhan. Asa marhite-hite amang dohot inang dipaingot dohita. Ketika kita percaya kepada Injil, maka kita menemukan jalan kehidupan. Ketika kita percaya kepada Injil, kita akan dapatkan harapan dan impian kita. Injil akan memberikan semangat dan kekuatan. Idonani dapat ni Apostel Paulus. Dan hanya oleh Injil di dalam Yesus Kristus kita akan mendapat pembaharuan. Asa disido hagogo otta. Atong tahanguluhon ma barita naulii. Unang holam manangi-nangi, bahkan jangan sungkan, jangan segan. Unang bakol rohatta. Manangihon hata ni debata. Menerima firman Tuhan, mendengar firman Tuhan. Karena itulah yang membaharui kehidupan kita. Ranak king olodohita juk rohatta sejabuate. Ya, kita marah, kita emosi. Ya, kita malas, kita bergumul. Tapi ketika kita mendengar firman Tuhan, membaca firman Tuhan, kita mempunyai kekuatan kembali dan harapan kembali. Jalarang taboto songod dia pangulaon ni hata ni debata. Asa disido hanguluatta alani totong mahita mangulu di bagasan ima barita nauli na paubahon pay baruhon ngoluta ari ganuk ari. Amin martang yang mahita. Moliate Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu di paluaso hami marpungu di bagasan tikion marhite parminggon nami jalatari parhatam paingoton hami Tuhan di barita nauli na pay baruhon ngolu nami status nami dari seorang yang terhukum menjadi orang yang sudah diselamatkan, dibebaskan melalui penyalipan Yesus Kristus di kayu salib. Jala di bagasan di Tuhan, idona nang sihat tidak konon nami, di bagasan ngulu nami, Yesus Kristus ima Tuhan jala si palua di hami. Asa hatamido tutu na totong mangalihon gugu di hami, paluahon hami di ragam niaka, hamaolon, tantangan, pergumulan yang kami hadapi pada saat ini. Dan adong hagugon nami na asing selain hatam na totong kuhanguluhok kami. Pasu-pasu hatam, pasu-pasu nang sudia karuas ni huriam, pasu-pasu songoni akapakobasyon di tonga-tonga ni huriam don akka barita na masa di warta jemaat nami. Ya karuas ni huriam na merayakan ulang tahun kelahiran, songoni perkawinan, tabayon mo akapasu-pasum, marhite las ni roha, gajang ni umur, hahipason, songoni pasu-pasu di par rumah tanggaon nasida.
dia keruas ni huriam namar sahid inang nyonya sabam serait sondang borus dabutar nyonya hutahayan Helmina borus yagian Nikodemus tampu bolon nyonya panggabean Eviana borus tompul UMY na 70 nyonya butar-butar borus saragi Situa Edward Tambunan nyonya MH Tambunan borus Simajuntak Dr. Andus Iwan Tampu Bolon Tony Nahal Hutapea Pendeta Daulat Pancaitan Ridwan Irianto Situmorang nyonya butar-butar Saul Masdelina borus sirait do sudi akaruas ni huriami naso tersurat di warta jemaat nami asiroham Tuhan hapos rohana sida patugu haporsionna di bagasan parsahitoni asa margugu nasida makamonakon saluhut nai nang songoni Tuhan disakap ni huriam HKBP Distrik 8 Jakarta Patupahon Festival Kor Paropuan di tanggal 3 November Parsidohot nang seksi Parupuan ni huriam HKBP Kebayoran Lama patulus me Tuhan di bagasan lemon di roham mabay marsangap marmulia guarmo songoni Tuhan di pesta lasni roha nami pesta gotilon nanang si patupahon nami tanggal 14 November 2020 sada dalam nami madok moliate tuho di basa-basam nang hucalo hami di bagasan tahun 2020 sadaon totong Tuhan homa na mga lehon hiras ni roha dakaruas ni huriam laho mangarimang-rimangi manadda godang niaka pasupasum dohot dengan ni basam nang cinalo nasida di bagasan na satanon jala ido Tuhan naneng si hamuletehon nasida marhite na pinasat nasida ima sebagian nang pinasahat mi tu nasida marhite huriam di pesta gotilon tu minggu nanaing ro di tanggal 14 November asa marolop-olop marlas ni rohami saluhut akaruas ni huriami mamuji pasangap dengan ni basam dohot asin ni roham Tuhan de batama nami nang di bagasan tekion dinalaho mulak kami homa Tuhan na mangaramoti hami di bagasan pardalanan nami asal buah kami baritam naulii tutonga-tonga ni keluarga nami ganup tarpuji maguarmu alaniasi dohot dengan ni basam mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhan tamarede mahita sian bukede onom 150 lalu ayat sada dohot ayat namangihut laus tapasahat mapeliata tujolo parjolo manos sabula kanan nami di huton sabula kiri ma.
peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na solibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati bulohon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi Banua Gijang, sai penarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Kami parhobas minggu pukul 10.30 pasahaton sude turuas ni huriata nama dohoti parmingguan di gerejaon dohot di tonga ni bagas tabe selamat hari minggu madihita saluhutna horas.